Come in, Nico. Hi. So, you fought in the war? You know a lot. Yes, you're looking for some people. We're all looking for that special someone. But most of us don't want to kill them when we find them. Most murders are committed by people you know. Most wives are killed by their husbands. Yes, and my wife had better stop sleeping with that tennis coach or... I'm joking. I'm sure your wife doesn't need to sleep around. Well, I'm joking. I'm sure she does. Funny. I'm divorced. My wife can sleep with whoever she wants. Interesting. I'm not divorced. I was never married. No details. I need you to go find someone for me. I'll be getting a picture through shortly. This is important. So why use me? We always use people like you. Karen, Michelle, she was the same. Someone with something to lose, but not much to live for. What's in it for me? Two things. One, you don't get 100 murders pinned on you. Two, maybe I will help you. And maybe I won't. Now get access to a police computer and wait for my message. Go. Ja gut, jetzt bin ich zufälligerweise in die Mission eingefallen. Aber mein Fahndungslevel is wickert. Treibt mir doch schön. Ein besoffener Polizist, schön. Ja, und jetzt? Moment, eine SMS. Meine Zielperson. Wahrscheinlich der Linke, oder? Ein Polizeiwagen. Den hab ich doch, seht das. Alles griffbereit. Pass auf. Wo such ich den? Die Datenbank. Polizeiakt durchsuchen. Und zwar nach Foto. Pass auf, auswählen. Er sucht schon. Das is der Adam. Ein Terrorist, hä? Ja gut. Wird ermittelt. Ein gefährlicher Adam. Wo möcht ich? In die andere Richtung. Dann fahren wir da um. Moment. Ein Kratzer reinfahren. Wo soll denn der sein? Ja, der is ja da drüben. Das wird ein bissel was Längeres gehen. Wo is denn das da für einer? So, eben runtergefallen. Und eigentlich könnt ich mal wieder bei einem Klamottengeschäft vorbeischauen. Bissel neu stylen. Soll ich mit Sirene fahren, oder? Nicht, oder? Soll ich mit Sirene fahren? Macht die ganze Sache ein bissel dramatischer. Aber dann weiß ja jeder Depp, dass ich komm. Geht's aber weg da. Weg das. Da springen's. Komm aus dem Weg. Die Polizei ist unterwegs. Ja, und is, die mögen nicht, seht das. Ja, schön. Ja, Baby, das hast du ja davon. Da bist du selber schuld. Oleg. I found his place. There are a bunch of guys hanging around. Well, he must be in there, Niko. Dispose of them all. We're doing a favor for our comrades in the East. You better start doing me some favors soon. Mach se alle kalt. Ja, um Gottes Willen, schön. Da is einiges los. Und ich Depp hab keine Weste dabei. So, mein Kumpel, pressiert's di, oder was? Du schleichst jetzt. Aber gleich. Gesünde is, gell? Ja, hab ich denn einen Sniper? Hammer, gell? Ja, sag einmal. Ich treffe wunderbar. Weg das. Werden schon weniger. Ich darf natürlich keine Polizei geben. Moment. Den triff ich nicht. Ja, und jetzt seh ich keinen mehr. Das heißt, mach ich so mal. Bissel aufräumen. Adam, wo bist du? Ja, was is denn das da? Pisswasser. Für gute Zeit. Respekt, sag ich. Frisches Pisswasser. Frisch angezapft. Sagt's mal, Freunde, geht ihr freiwillig runner oder muss ich raufkommen? Wie schaut aus mit einer Granate? Ja. Hat schon geholfen, oder? Ja, komm ich da rauf. Die kann ich gar nicht benutzen, schön. Mein Gott. Jetzt muss ich ja noch außen rundum rennen. Am Pisswasser vorbei. Es sollten grad noch drei Typen sein. Und einer muss über mir sein. Heavy Weapon. Der neueste Blockbuster. Na, schau mal. Guck da immer. Der is ein bissel tot. Wo is der? So, wer bist du, Adam? Schaut aus wie Adam. Ja, pass auf. Kann ich groß runnerjagen. Fliegt das? Da fliegt er. Fliegt das? Wie aus dem Lehrbuch. Und über 6000 Dollar verdient. Jetzt brauch ich eigentlich mal eine Weste. Did you of your purpose? Yes. Then you are that much closer to finding the man you are after. That strange feeling deep inside? That's the feeling of satisfaction after you did something good. Congratulations. Goodbye. Ja, gut. Jetzt fahre mer uff jeden Fall Richtung Waffenshop. Kurz mol eikaafe. Is des weit? Na so. Waffenshop voraus. Un der Little Jacob möcht unbedingt was unternemme. Der kann mich gern um. Für so an Blödsinn hab ich kä Zeit. Muss doch Geld verdiene. Hallo, Baby. Ich hab en großen Schießprügel. Un gleich noch en größern. Mallory. Niko, I think Roman has been kidnapped. I heard he owes some Russians money. A friend of mine saw him at that car club on Home Point. He owed them money? He never tells me anything. I heard they took him to a warehouse off Lompoc and Bohan Industrial. I'll check it out. Gehe zum Lagerhaus. Oh Gott. Ich glaub, des is ernst. Pass uff, eine Weste. Un Granaten. Ich glaub nämlich, da fliegen die Fetzen jetzt an. Fünf Patronen kosten 800. Des is voll teuer. Aber wir ham's ja. Un dann hab ich noch eine SMS gekriegt, un zwar von Dimitri. You've crossed the line, Dimitri. Ah, da schau her. Dieser Dimitri. Des is, glaub ich, aa schon an der Zeit, dass mer den mol weghauen. Diesen Rotzleffe. Dann fahre mer mol zum Lagerhaus. Da gehört mol richtig uffgeräumt. So, guck mol. Kollege, aus em Weg. Hab's e bissel eilig. Mein Cousin, der hängt e bissel in der Scheiße. Ach so, möchtest du gar Geld? Sonst muss ich immer zahlen. Freunde, aus dem Weg. Ein dringender Einsatz. Ja, wo soll denn dieses Lagerhaus sei? Und scheinbar sind wieder die Russen am Werk, gell? Aber diesmal schlag ich se mit die eigenen Waffen. Ich hab nämlich Doktor Kalaschnikow dabei. Mein Freund und Helfer. Oh Gott, das is ja das da. Wenn ich mich recht erinnert, ist das eine sehr bleihaltige Mission. Aber ich bin ja bestens ausgerüstet, gell? Da muss ich mir keine Sorgen mache. What an ass fucker you are. I feel like shit. I'm going to kill that unreliable bastard. You're not wrong. If you want to walk out of here, Slav, you're going to have to think about how you will pay your debt. A friend of mine, Dmitri Rascalov, he would pay a lot of money for your cousin. I'll get you the money, just not that way. They should shoot the